Kuna kulikonse kumene mukutonera mdzero buno tikulandeni program imene ya Hymns of Hope imene imakufikani pano pa VNV Media TV. Mundole amzathu amene mukutionera mdzero buno mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati komanso kumpoto. Tikulandeni mu program imene ya Hymns of Hope timakondwera kwambiri komanso timakhala nacho mchimwemwe. Chimwemwe chimene ndithu timakondwera kuona ne muli pamenepo kusatira program imene timadalisika ndipo timalimbikisika. Cholinga cha program ineyi ndikupasirani nyimbo zoperenga chiyembekezo zokazoka, nyimbo zimene zimatipasa ndithu namnozera wabwino, kuti ayi kusogoloko kuti zabwino kupyolera mu nyimbo mauthenga amene ifeyo timawamvera kuchokera pano pa VNV Media TV. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndipo nyimbo imene itiyambire mu siku la lero ndikuimba kucha kwa mzathu Area 25 Church Choir. Nyimbo imene akutikumbusa kuti ife tikuyenera kulalikira, akutilalikirani. Tikuyenera ndithu kugwira ntchito imene yolalikira chifukwa posayidwa pa Yesu Kristo akhala kubwera. Sitikudziwa nthawi kapena ola, koma chofunikira ife ndikulalikira osasiya. Ena ndithu tinasiya nkulalikira kumene nkumati zinanenedwa kalekale zimene zimangobwerezedwa, amangoti Yesu Kristo akubwera, Yesu Kristo posayidwa apa, tatopa nkulalikira koma kuti sitikudziwa kuti nthawi imene ife tikutopa ndi nthawi imene mwana munthu akubwera. Koma tiyeni ndithu tilalikire, tifalitse uthenga kwina kulikonse kumene ife tikuyenda, tikhale nyali kandi ku ntchito, kandi ku business, kandi ku school, kandi kuti tiyeni ndithu tilalikire, kandi pa banja pathu tikhale nthawi yolalikirana ndi kupasana mawu amoyo. Napasana chilimbikiso chabwino kumazindikira kuti posayidwa apa mpulumutsi wathu akhala kubwera. Area 25 Church Choir, lalikirani. Lalikani Yesu alikuja, imani ulinena, atatamu ulemelelo, kutatenga antu wake. Tikalewo bonze kalelo, otisititi wantawi. Yome mbuye azakwera pati kwali, kutatenga walungamawo. Lalikani Yesu akota, mekesani tia Mose, atatamu ulemelelo, kutatenga walungamawo. Yesu alipakomo, alikulingira wengine, imvali ulinena. Utenga ufike kwa onsewo, omwe akusowa, mwansangati muona mbuyeyo, alikuta mitambo. Tikalewo bonze kalelo, otisititi wantawi. Yome mbuye azakwera pati kwali, kutatenga walungamawo. Lalikani Yesu akota, mekesani tia Mose, atatamu ulemelelo, kutatenga walungama. Bonze katumbale tawona, mbuye watu Yesu alipakomo, alikulingira wengine, imvali ulinena. Lalikani Yesu akota, mekesani tia Mose, atatamu ulemelelo, kutatenga walu
kumeneko kwa area 25 church choir, nyimbo ya mphamvu kwambiri imene ikuphunzitsa kuti tikuyenera kulalikira sitikudziwa ola kapena nthawi imene mwana wa munthu akhala kufika, koma ifeyo tikuyenera kulimbikirabe, tikuyenera ndithu kuchidimikabe, tikuyenera kukankhabe kulalikira uthenga wabwino wa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Kwa inu amzathu ali mango tipeza kumene sitinathe mtunda tikuti tilalikire kupyera mu nyimbo imene tangomvera posachedwa apa kuchokera ku area 25 church choir, nyimbo yabwino kwambiri imene atiphunzitsa kuti ife tikuyenera kulalikira, tilalikirebe, tipitirize kufatisa uthenga wabwino wa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Sitikudziwa kuti madzulo buno kapena inu amene mukuonera program imene mawa ena masana mukutsunthika motani, ikudalisani motani, ndi uthenga wanji umene mukutenga ku nyimbo zimene tangoyamba kukupasirani mu program imeneyi. Tisayiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV kuti tipitirizebe kudalisika, komanso tipitirizebe kulandira uthenga otikuta, uthenga wachiyembekezo, uthenga wa mphamvu umene timakupasirani ma program athu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Nyimbo inanso imene ifike posachedwa apa ndikuimba kucha kwanza athu The Calling, nyimbo nakuti ndiziwisisa, akuti mawu omwewa, nyimbo yomwe Yesu tintama nthawi zonse, kuyimba kwabwino kumeneko kwa mzathu The Calling, nyimbo nakuti ndiziwisisa. Nindiziwisisa Yesu mwanga, siku ndi siku ndimakondwera, anandigula ndimwazike, anandipasa mzimu wake. Kuyimba kumeneko kwa The Calling, nyimbo ya mphamvu kwambiri imene yakuti ndiziwisisa kuti Yesu ngwanga, usana ndi usiku iyeyo andisunga ine nanditetezera, mawu omwewa, komanso nyimbo yomweyi Yesuyo ndintama nthawi zonse. Mawu amphamvu kwambiri, mawu onsewa, nyimbo yonseyi muzonse amene ndikuyenda kumutama ineyo
ndi Yesu Kristu. Ena timatama magaleta, ena timatama akavalo, ena timatama anzathu, ena timatama mabanja athu, ena timazitama ife eni nkumona ngati yayi zonse zimene nazo zenzathu, mawu angathu, magalimoto angathu, magaleta awa, chani mzathu iyayi. Tikuyenera kutama Yesu Kristu yekha amene ndi mwini komanso mwini daliso amene zonse zimene nazo ifezi amatipasa ndiye ameneyo. Na amene tikuyenera kuti ife timutame mu mawu ndi zochitika zathu zimene ifeyo timachita siku ndi siku. Nyimbo inanso imene tifika program yathu ya siku la lero ya Hymns of Hope ndikuyimba kuja kwa mzathu amene wandi pastor osati mzathu koma ndi Pastor David Chiwaya. Nyimbo yabwino kwambiri imene yakuti siku lobwera Yesu. Siku lobwera Yesu tangoganizirani siku limene Yesu Kristu akubwera. Kodi ifeyo tali kunzika motani? Tizakhala tili pati? Olira zakhala kulira, othawa zakhala kuthawa. Ena ndithu kuti mayo nthawi anayi nayo koma ndithu adalephera kuzikonzekeresa ndi kukonzekesa moyo wawo ku siku lina limene likuti libwere ngati siku limene lobwera Yesu. Pastor David Chiwaya. Siku lo buena Yesu
kuyimba kumeneko kwa Pastor Dave Chiwaya, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti siku lobwera Yesu. Ndikuti ifeyo taphunzirapo zinthu zitatu, komanso taona pena ndi pena pene ife tingathe kukonza pamene tikudikiranso kubwera kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Mu nyimbo zimene tikupasirani m'masabata atatu apitawa kapena awiri apitawa, tikulimbikitsana nkhani yokhulupirira, nkhani yomadziwa kuti Yesu Khristu ndithu ndi Tate amene ife tikuyenera ndithu kumamupembeza komanso kumusatira pamene tikuchita zonse zimene ifeyo tingathe kupanga. Nyimbo inanso imene itifike program imene ndikuimba kuja kwa Echoes of Remnant. Echoes of Remnant, nyimbo inakuti Yesu nalonjeza, Yesu nalonjeza. Nyimbo yasu yabwino kwambiri imene ndikoyamba kutifika program imene ya Hymns of Hope, akuti pamene ife tikupemphera Yesu mudalise, pamene ife tikuchita zathu zosiyanasiyana Yesu mudalise. Amzatu amene wa Echoes of Remnant. Tithokoze kwambiri kuyimba kumene kwa mzathu Echoes of Remnant kutifika koyamba mu program ine ya Hymns of Hope. Nyimbo ya mphamvu kwambiri imeneyo, nyimbo ya tanthauzo la mphamvu komanso muluthenga nditu wa mphamvu umene inu ndine tikuyenera kuti tuphunzire komanso tukhulupirire na udalira komanso tuuchite osangomva komanso tuuchite. Tikaona nthawi yapa iyayi nyimbo inanso imene itifike ndi ya The Brothers akuti ndinasocherera ine, ena nditu nasocherera kutali. Alipo tikamawerenga mawu opatulika muli nkhani cha mwana olowerera amene ndithu adalowerera nasochera
kumakhalidwe yake amene amaphunzira kwa makolo ake. Ndetiponso ena amene tinasocherera muzochita zathu, muzimene ife timamwa, muzimene ife timadya, makhalidwe athu, komanso zimene timamva, zimene timayankhula, tasocherera. Tasocherera kwambiri, tikuyenera kubwerera. Anyamata amene wa The Brothers ayimba nyimbo imene akuti ndinasocherera. Kuyimba kumeneko kwa The Brothers nyimbo yabwino kwambiri imeneyo. Ngati tapezeka kuti ife tasocherera, tiyeni ndithu tibwerere, nthawi sinathe yayi. Nthawi ndiyo mwino yoti tikonze zimene sitinachite bwino, zimene ife timaphoponya. Nthawi yokonza ndi imeneyi. Tikaona nthawi apa yafika kumachereche ndithu kwa program imeneyi. Tafika kumachereche kwenikweni kwa program imeneyi ya Hymns of Hope.
pano pa VNV Media TV. Kwa inu amzatu amene mmatisatira timathokoza timanyadira chifukwa cha chisankho chimene mapanga kukhala pamenepo kusatira program imene komanso ndimanga zanu zimakhala zolimbikitsa kwambiri. Tiyeni litu tipitirize kuonera ma program pano pa VNV Media TV. Nyimbo imene itimalizire program yathu ya siku la lero ndikuimba kucha kwa mzatu Joyful Singers. Nyimbo nakuti mutitaske. Nyimbo nakuti mutitaske, mutithandize nkhani zimene zikukambidwa mu nyimbo imeneyi ndizokhuza ndithu Mulungu zimene zikuchitika masiku ano. Masiku ano kuchitika zinthu zambiri zimene zikufunika Mulungu atoka kumwamba kuti atithandize atitaske. Ndithu ndatchula bwinobwino kwambiri mawu amenewo. Ndatchula bwinobwino. Nyimbo imeneyi ndimene itimalizire program yathu ya siku la lero ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndithokozeso kwambiri cameraman Brian Katumba chifukwa limozo jambo la program imene kuoneka imene yaonekeramu tingoti zikomo. Kwa inu amzatu amene matisatira iya itakunyadirani chifukwa munapanga chisankho choonera program imeneyi ya Hymns of Hope. Pitizani kuonera ma program osiyanasiyana pano pa VNV Media TV tingoti bye for now. Tikukhala umoyo wakukomesa vikuvinya kweni tikuchikwimisa masozi yanani mpaka kukesa upinyirira kufwentera mpati taezesa enyakuwalonga mloro kazidakondwa vitu au luji umanyi tambo cha wanga wacharo warumangati tafoda tafuna tamara tajipusika katingakala katingatasa katingatuda tajipusika katingafwasa katingaenda katingachinta kwa iwe mwene vyosezu anazuwa tikujemeleza tapanikiza kuti patekandumati mungando namasulani okolinu namasoinu tiramisani yani lulimi lwinu na zina linu titumbikani moyo witu sungani kana matero titaseni moyo witu sungani kana matero titaseni tikukhala mujalutanyala tikukhala mujalutanyifwa vakwezi vanani kuputanga josi tikutondeka kulira tikupupa vanakupuluka wateta mwesangambalala vantu kupatikana na kuchenyeka uheni kumwanga ng'ombe ya nyota uchikana malango taikapa mtima tajifusika tingaka
tikuchemeleza tapanikiza kuti pate kanthu machimung'anjo tamasulani oko inu namaso inu tiramisani sani ulimi winu na zina linu titumikani moyo winu